Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Karbi Anglong pen kepaklangpon nongnam kachethang klong Denge Pictures YouTube channel along pen puthot lam kanarjan kimi thekpon longthupo. Lake Denge Pictures present pen kasonse ponthu Kanghon Nangphan pu alam kanarjan mohor kenep chengpon bomtang. Labangso alam arjan along kacheparjan pon abangphu mate actor lake Prince Jerry Ronghang, lapen cheparjan abangpi lake Boro alam arjan along anong kachethang klong cheparjan abangpi actress Helena Daimari pensi cheparjan pon. Chethan dam me alangli ke Bodoland asor lapen ke kechengsi helang Karbi alam arjan along kacheparjan pon ke pusi Helena Daimari pen lamthe chepaklang pon. Kardom, মই হেলিনা ডেমাৰী। এটি খুব ধুনীয়া কাৰ্বি গান শ্বুট কৰি আছোঁ আৰু মোৰ লগত অভিনয় কৰিছে প্ৰিন্স ৰংহাং আৰু এই গীতটিৰ নাম হৈছে কাংহন নাংফান। আৰু এই গীতটি ৰিলিজ হ'ব ডিঙে পিকচাৰ প্ৰডাকশ্যন চেনেলত। আৰু এই গীতটি গাইছে নিতু টিমুংপি, জামুলং টিচু। বহুত সুন্দৰ এটি ৰোমেণ্টিক গান আৰু আপোনালোক সকলোৱে আমাৰ এই মিউজিক ভিডিঅ'টো আঁকোৱালি ল'ব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Bangso alunjir member Terangsi tokponlo. Lapen kelun mate lunsepo lake Jamulong Tisso, lapen lunsepi ke Nitu Timungpi atum pensi labangso Kanghon Nangphan pu alunjir lunponlo puta Denge Pictures ahemphu Elvinson Bey ahin pen pachinipo. Garampani Wildlife Sanctuary lapen Eco Tourism Park Garampani Entry Tax Gate adung along kedo Forest Staff Quarter ahem arai along kanghu atum chap arong inghu pondet pen aphi North Eastern Silonijan Forest Range ACF Pranab Teron lapen in-charge Dilchu Tokbi atum thekdun longledet ason pusi rat atum pen chethan. Forest Department mate ingnam raikom asaikam atum pulo tangte thengpi keraikomji aphansi achiklo jonvang sitame bainong pibomlo mate longbomlo. Sitame ACF Pranab Teron lapen staff atum in-charge Dilchu Tokbi atum thengpi keraikomji kalisi nonke kanghu atum aphan langdundingsi chap arong kanghu forest staff atum kaboha ahem pen thengpi kangbo puke nondetlang karjulong mate ketheklong ke puta chethan. Lasi non ason pulo tangte ningthe dam athai ave. Prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum ACF aphan in-charge Dilchu Tokbi lapen staff atum aphan ingsaiji ma ingsaise ke lake mo aporsi chinipo. Mate forest staff atumsi kanghu atum along pen jirpo kachibidun dokok ma pu arjumeme alamlo. La forest ahem apongrep alongle thengpi kanghu atum kapapon longlo ke ha ingnam thepi kehelo along ke ajo anerlo thengpi keplak inghu pen ponbom sitame thekdun longlelo puta chethan pon rinti. Park kelangdun. Ante ladak ke, ladak abang kopilo ante? Dak abang office pulo ma mate? Office mate dak ke quarter. Just quarter si dolo lalo. Oh. Staff quarter hai. Dak pen ke officially ajat ta klemkle? Dak ke ajat ta klemkle dak ke officially. Ante dak sangti arlong pine ke ladak chalan ke? Ladak check dundun. Oh. La-an lo. Dak check dundun. Arnisi along ko-anlo sangti arlong gari kedam dam ke? Lason ke aphai abang ke lapu-an doret kali dak ke, hum thom phli do do sangti ke. Oh. La ahum so Golaghat district kedam dam hedi. Oh. Dak ilitum Karbi Anglong lo Silonijan Range pensi Okhom ingthanpo dak pensi dampo. Oh. Lapen ke arlong gari ke lake ha Borpathar pen bang crusher along pensi van van he lahai ke. Oh. Valid documents do lahai mukha abang ke. Oh. Non nangtum staff bang ko-an lo ne dak? Dak ke total ke arloso atum bang nerkep, CW si lahai di. Oh. Anpar ke pinso bang bangpho. Bangpho. Ante ladak quarter along, quarter compound along masi tumi dik anungve. Chap arong ningkan thomkep sose arta kedoji laso thengpi arong. Lapuson compound arlo amat 20 meter ta avelo, nanglitum barso le dodamlo pulote laso thengpi ke checharlo. Pulote laso thengpi kosonsi inghu longpoplo? Dak ke nelitum ta chininedetlo. Alam abang ke neli ke ajo ke dodundedet mati di dak ke. Baki staff atum ke nanglitum pini ta theklonglo, staff atum ke naro suni ke la park along, side side along kam klembomlo. Kelak ta kelak dolo, kai pen lason si cheplangple. Ako lake kopine nang target dosi keklemji lahai ke. Kali pulote lason ke kitian ta dak pen lason keklemji abang chethan the lake. O lake latum la tax gate ahin ta dynamo pu nasi nanglitum theklongpo adim. Anung si bikokpo laso a-sound abang akit hetan edik pon ke halahai abang kayo. So nangve arve ta thepik alam abang ke. Nelitum agom along e puthot arni hala roadside along bapan bomlo ma kopisi si-ang ma komarli pulo laso kelang ahut si itum ta doubt dokoklo, son son pini pu ma check lo, vanglo phidak si theklok ya lo nelitum ta. Ante nanglitum lasi laso aputhak abang ke ACF sir aphan ta nelitum information chipilo. Alo. Pilo pu ke alangli ke? Alangli nangpudun ke lalo mane tarlip thala pu alam lo yo. Si tarlip bom nanya ke helo pen le kevang le nangklemji kali lake. Oh. Dak tebok terai si dopo amonit ke. Athe bahera pen kevang atum ke hadak on the spot ke damle the. Lake nanglitum a-quarter par si laso athengpi arong ta chechari mati. Laso ajo ke komat ma lo kesang ke ante? Kesang ke dak la pen pu bomlo staff atum la pinso atum, arloso atum, ladies atum a-group atum. Ante night duty dodede ma la pinso atum? Night duty ke dak si dodo chotlo. Ante lapu na la night duty do pulote laso thengpi kerot ke asap ta ahins ave ma? Ahins avedet alam si thek-un-edetlo. Jongsi ahins ba pini agom jongsi longlok te latum kepon longji a-chance si avelo alam abang ke. Lason aphrang pen dolo ma lason thengpi kanghu? Nanglitum ma la compound arlo ma? Lason abang ke avelang. Neli dak kedo-an pen abang ke lason ke arju ta arjulonglelang ho. Lasi jitu pondet koson anjom pen nonke pondet ne la-an abang ke nelitum ta chininedetlo. Tame aphi nelitum chelang pen theklok ajoine si nelitum ACF aphan ta nelitum ta chethan nangkoklo helo. Lason, lason. Ako lake dak tebok het ta jongdamlo dak lo menmen ma ke jo. Ta dak involve dun dokok ajoine si bai. Pede konane ke helo pen dani pen tung ke dak lason lason. Forest asor komat me doji ma lason ka-involve dun? Forest asor aphan abang ke keba chipu thai ave lake. Ante sob staff pen ta kachichi. Te komat aphan ko pilo nangtum ke doubt ateng ya? Ke doubt lasi pulo dak tebok terai lompo. Ante nelitum ta red handed ke kalidet po. Lake nelitum ta laphan laphan pu ta me koi ke koivet non dak lo. Nelitum ahin pen ta joi joi pen pu keba chetarlip bomlo. Alam abang ke. Pini arjulang ma? Tangte pini adap abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.